Coob leej nej tsis tau paub txog ntawm qhov hais tias koj yuav xa nyiaj hauv koj lub hnab nyiaj ntawm no, koj yuav xa nyiaj ib lub hnab nyiaj mus rau ib lub tsis tag koj los pem no pem no. Ok, tsis tag koj los pem no, koj muab hauv no xa rau hauv no xwb. Yog li ntawd peb ua ke koom tes nrog kuv saib kuv qhia rau qhov no, kuv yuav qhia rau ntawm cov tsis tau paub siv. Peb mus rau hauv no, thaum ntawd nej mus pem no, peb mus rau qhov no. Kuv yuav xa nyiaj hauv lub hnab nyiaj thib peb no los rau lub hnab nyiaj thib ob na. Ok, ces ntawm kuv lub hnab nyiaj thib ob ntawm no tsis tau muaj nyiaj na. Yog li ntawd, peb mus hauv hnab nyiaj thib ob ntawm no peb yog tsis tau muaj nyiaj, ces peb thim rov qab. Koj los saib ntawm no, ok, koj twb pom tau tias tsis tau muaj nyiaj no peb yog qhov 11 đô no kuv qhov nyiaj npias npis ntawm no xwb. Yog li ntawd kuv yuav los txais tus link ntawm qhov USDT BEP20 ntawm no. Mus hauv no, kuv los ntawm qhov tias txais nyiaj, kuv tib taum mus hauv, kuv los xauj tseb tus link ntawm no, ua li no tias, ok. Yog li ntawd thaum ntawd kuv rov qab pem no, rov qab thiab. Peb los hauv tsa tsum no, peb mus pem no thiab. Koj rov qab mus hauv no. Thaum ntawd koj los nkag koj hnab nyiaj thib peb hauv no, tib teg hauv hnab nyiaj thib peb. Ok, koj mus hauv hnab nyiaj thib peb lawm koj los nram no, koj yuav pom koj qhov nyiaj 100 ntau dollar ntawm no vim koj ib qhov nyiaj npias npis ntxiv thiab. Kuv muaj 95 dollar ntawm no. Yog li kuv yuav xa 95 dollar ntawm no mus rau hnab nyiaj thib ob ntag no ces kuv tib taum mus hauv hnab nyiaj thib no. Thaum ntawd kuv mus ntawm qhov tias chuyển khoản no, kuv muab tus địa chỉ kuv nyuam qhuav sau tseb ntawm hnab nyiaj thib ob coj los dán rau ntawm no. Kuv sau ntawm no tias tag nrho 95, kuv tib nyem mus hauv thiab, kuv tib nyem mus ntawm no mus ntxiv thiab. Nej tias kom sau mật khẩu no puas yog, kuv sau kuv tus mật khẩu ntawm no rau. Chắc chắn. Tiav lawm puas yog? Ok, tiav lawm. Koj saib ib pliag qhov nyiaj no khiav kiag xwb, peb los ntawm tsa tsum, peb plhws lub mais kom tshiab tshiab li no, peb rov qab mus kiag qhov tom vid no xwb, koj qhov nyiaj khiav kiag lawm puas yog? Ok, koj qhov nyiaj khiav kiag lawm. Yog li ntawd, koj saib ntawm no twb tsis pom lawm. Yog li peb ua ke koom tes mus saib tau hnab nyiaj thib ob. Peb mus hauv tsa tsum no, peb mus pem no, koj mus rau máy vi tính. Yog li peb ua ke mus koom tes hnab nyiaj thib ob no saib nyob puas nyob hauv no, los saib xwb os. Thaum ntawd koj los rau vid no, koj twb taum hauv no, koj twb pom nyiaj twb los ntawm no 100 no lawm. Koj mus saib qhov nyiaj npias npis twb los txog, koj qhov nyiaj USDT koj xa twb los tshwm no lawm. Ok, kev xa nyiaj ntawm no yooj yim ntawd xwb. Koj yuav xa koj qhov nyiaj npias npis ntawm no los koj xa tib yam li ntawd. Ok, ces peb nrog koom tes saib txij li no rau qhov tias nej cov tsis tau paub.